Membru Parlamentu Nasionál halo krítika ba meza Parlamentu Nasionál, tanba iha segunda no tersa-feira semana kotuk la realiza reuniaun plenária. Segunda-feira ne'e deputadu bankada KHUNTO, António Verdial de Sousa hato'o lamentasaun ne'e, tanba iha semana kotuk, hafoin tama servisu iha inísiu fulan Janeiru tinan 2026, Parlamentu Nasionál la iha reuniaun plenária. Nune'e nia parte konkorda ho povu nia deklarasaun katak deputadu sira iha Parlamentu Nasionál han matak osan ka ho lian Indonézia makan gaji buta. No nia husu ba Prezidente Parlamentu Nasionál atu iha futuru la iha razaun hodi la realiza reuniaun plenária, tanba hanesan reprezenta povu, sira presiza ko'alia povu nia halerik liuhusi plenária. Dadus para atu tama sesaun primeiru ne'e ha'u atu hatete katak ne'e kesalahan fatál ne'ebé mai husi meza no mai husi komisões espesializadas permanente. Ho nune'e mak atan ha'u hanesan deputadu, ha'u konkorda wainhira povu hatete katak deputadu ne'e makan gaji buta. Deskulpa, señór Prezidente. Favór ba futuru, segunda, tersa, la iha razaun atu la halo plenária. Tenke halo plenária, tanba ita reprezenta povu iha uma fukun ne'e, atu ko'alia povu nia halerik iha uma demokrasia ne'e. Ida-ne'e maka ami-nia lamentasaun. Hatán ba krítika ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay afirma, razaun la realiza reuniaun plenária iha semana kotuk, tanba la iha matéria ka dadus ne'ebé atu diskute. Dantes da ordem do dia não temos plenário. La'ós ami inventa, i ita la'o ona, nune'e. Ita-boot bele protesta, quórum de'it la iha. Ita hein malu iha ne'e. Ha'u dia 5 iha ne'e ona. Matéria la iha, ita la iha plenária. Rejimentu ne'e esbosu iha ona, halo alterasaun. Agora mai para ita halo de'it intervenções diversas, pode ser por escrito, señór deputadu. Ne'ebé ita-boot nia krítika tenke iha solusaun. Rejimentu diz assim, se não concorda, altera o regimento, señór deputadu. Ne'ebé dala ida tan ho respeitu tomak, lapizeira ho narsá, o deputado tem todo o dever, o que não está certo, corrige. Mas quando corrige sala, também la loos. Tá bem? No deputadu Verdial konsidera razaun ne'e erru fatál ne'ebé mai husi meza no komisaun espesializada permanente sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.